Umpanai patho aklamalong APHLC atum mas rally ajai mek kepado pon. Nijang Karbi Anglong Amri constituency arlo Umpanai patho aklamalong pinini phai inkoi rahini arni APHLC asong atum chingrum si ajer ding kluipen hemprek nangji pu non anta ki pipe reglapen tribal aso phanang kelang pangkrevia joksi chesong ponlo. Lason si West Karbi Anglong along long sir kep adim mate constituency do analong sitami chesong ponji puta nang pachini dun. Pinila bangso mas rally along APHLC President J. Aikathar Bikram Hanse Pencheng Lok Penang Anatum Japon Lin Pen Chesong Ponrinti. News Report, Karbi Anglong News Channel. Fifth National Master Game Varanasi Uttar Pradesh along ke pathua tumpen Karbi Anglong aphan nong me ke bana tumpen pherang ke ame ke pha. Kedam tang ni phai kre si pen krepli an Uttar Pradesh Varanasi along ke pado Fifth National Master along Karbi Anglong pen penang ana tum che pate dun pen gold, silver, brown medal sai hui che palong dun si Karbi Anglong aphan nong me ban pilo.
Son si rumila terang pi pen age category 50 along pen ke kat 10,000 meter along first gold medal with certificate, 5,000 meter first gold medal with certificate la pen 1500 meter first gold medal with certificate. Tahin rong pharpi age category 30 plus pen ke kat 10,000 meter second silver medal with certificate, 5,000 meter third brown medal with certificate la pen 1500 along second silver medal with certificate chepalong do. Hemari ingti age category 50 plus pen ke kat 10,000 meter first gold medal with certificate, 5,000 meter second silver medal with certificate la pen 15,000 meter second silver medal with certificate chepalong do. Modern rong PH category 35 plus along ke kat group pen first chepalong do. Bangso ke pathu along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Sorja Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kadam Terang Pipen Danglok Lang Tuktimung SK, Dilip Lekte Lapen Pokhila Intipia Tumpen Rabdun Si Kedam Kebang Lapen Kenang Ji Ason An Rabdun Si, Mesen Pen Pathu Dun Longlo. Son thak sinon kebang ji aru achikloni phai krehini pen inkoi, surihini rankoi rakethom aninkan international an ke pathu damji mate, second Asia Pacific Master Game Janbuk South Korea along kedam ji aphan chisik pontu along, kasik sakapu thak perang ke ame pen kachuning rithu. Athema bangso ke pathu damji aphan inut pen lakni an baknang ji pusi chethan pon. Lasi bangso along Karbi Anglong Autonomous Council ke thikiding atum lapen songja atum nang kacherap dun thuji aphansi, Pini hanjang lang solong perang kia may pen tahin rong parpi rumila terang pila pen hemari ingtia tumpen tuning report. News report Karbi Anglong News Channel. Fantastic konelo. Ali fan mane na keja abang doma na ke tham se ke na ke pibang doma. Nili fan ke mane aprang ke nili ke football si pathu bom football players aprang ke lata ini ke national an ke lidon lo nili. Bos tami la so adak bangke la pinando thukok mat siri thu boblo so pen ka kola la non pathu bom la master game long la ki hai secretary Assam secretary lo di Dhon Singh sar Dhon Singh rong pi bang si funang kol si la son agem do la si la nang pathu dun na son te mesenji ko sa konili bang pathu dun thulo la pen ke la pokhila mem ben stami ching kilong lo si alang stami ido helovi alang pen ke bon stamini libang alang fancy idea bang arju pon bom lo mane kikat jat bang ke kat kipin lang running event tong hai kian ipin lang se alang libang si mane hikha bang nang pon bom lo lan kilometer kat patel ana minute si unang jil an second si unang ji palang bang mane nang train pon bom lo la phone pen arju pola si la pusi practice bom si la national an stami chi pa undun lo international abang ke South Korea's second Pacific Master Game pusi la John Book long sidoji. Da kipang cheng exi ke May 13 to adet on yang sideng di 13 to that 20 ansi ang ton jibon hana dagba. Chisik pon mane non ko bang ke mane ining ta bibi the la son lo. Mane ni tumpan ke aprang kan tami mane national ki pathui tami batahini pathuyat lo hedi la sinon bang ke dak international ta pathu nun long sonte polo kabor i bang ke mopen la pu baido pu son thang ni like kong era ki bisa tami dolang bon tami ada prang thor po la practice dam that se ko hema kam nang chiklem ji la kong er pan chilang po jat po la son lo hedi la si taan se tami kabor i lo mane hodak mo dun long ji muni ko se tami la batahini kile dun long pen stamila po khilamem pan stami churu nangji alang la hola kerela ke pathu dam long ne ki wangji pan flight ticket stamini chni movie bon stami alang si emergency 16,200 ke alang li hen pen sinangi pidon lo la si alang li pan stami ninga krong pen churu lo po khilamem pan ta Pini Duarba Gorilla Khainko Retro Constituency ke parlo dolomara ahithialong APHLC wing executive meeting ke padopon Pini Duarba Gorilla Khainko Retro Constituency ke parlo dolamara ahithialong APHLC Duarba Gori Women Wing pen meeting padopon. Bangso me long Women President Hunali terang pi pen si mai chari ponlo. La pen me ke pha lam the Duarba Gori Women Wing as secretary pen jai ponlo. La so meeting ke jasemet non ke bangji thang ni phai inquiry troxy bokajan LA Women Wing ke sengalong kidun jia phansi kachisik jia phan chingwai pon.
Lapen ke duar bagori along APHLC mass joining kepado ponji lapen ke women wing atum pen 6 schedule awareness aphansi kaching waipon. La solong duar bagori constituency a president Mondor Singh ingti lapen secretary Probin Rongpi chetongdun. Lapen bangsome along mesen chingwaipon. Lapen duar bagori APHLC asong jakong kepang tangji aphan non bor ipon bomlo. Lapen APHLC asong akimang ke hemprek longwek nangji. Lapen rata kimang ke hemprek henlo lasi. Rat do anta isivet do nang pusi duar bagori APHLC mai Mondor Singh ingti penjasimet ningjepon.